দিচ্ছেন গুন্ডাগিরি চলবে না বড়লার খুনাকে দপ্তর করতে মেসেবো Hello, Babsong. Bahai Tongbai. One sugu ndrok jotono kahano tongbai nai nai. Babsong chung thangnai November 27 tarik. Chung nukha Tipramo thani program. Belai kotor asobal maidana one notice nai. He chung abohai no chung abobai to batai glak. Chung miao nugoi mankha BJP জনজাতি মোর্চানি কাইসা প্রোগ্রাম আগরতলাও মজমসান জায়গা বরক তুই আইদো আবনো তুই আঙ্গাসু সানা থাঙ্গিয়া মজমসান জায়গা বরক তুই বরক প্রোগ্রাম হয়গা আঙ্কা ওয়ানসু তো জনজাতি মোর্চানি প্রোগ্রাম গেবা জনজাতিনি যেটা প্রবলেম ন তুই বাসন দিওয়ানো কক সাওয়ানো জনজাতিনি যেটা টিপ্রাসা রকনি প্রবলেম আবনো তুই বরক ন বুঝিরিনা নিচাই তোগানো ও প্রোগ্রাম ন বিসিং তুই বা Cini rumah ni skrip jadi perasaan orang orang tongmani ponsai election tamu ngongi angoi tongmani awar noti yoi borokno serai ke sawan noi noi awan sugoi tongmani piaba ulta tak cungta menukha ulta cungbuka poila cung cini Montri Bikash debor ma pini kokno cung sawano Bikash debor ma boti Tiprasa hamgra Montri hai nong nable piaba Tiprasa hamgra Montri ke BJP rok simila Tiprasa ba joto Tiprasa Kongres CPM others jesa pa nangoi tongto Tiprasa mane bo Tiprasa hamgra Montri hingga bini je kok sama khanamani bosau gundagiri khainai rokno phiyog ya nai ঠিক আছে যে কোনো পার্টি নিফানো গুন্ডা খাই তংখাই গুন্ডাগিরি ngoi tongkai bono Nini Tiprasa ni bokoi tongkai togoi tongkai kya bono buoi bekerem buku subai tini kai mana gundagiri actually abor na phiyokna ni tingyan phiaba tini je bokok samani Bikash deborma Poultry bokur Khuknai Khuknai Tipra motha rokno phiyok ya karya actually ang jawan suk nai mani bo ojore belai walai bulai no hamja goi tongo walai nani bulai nani abo belai interest tongna ungkhana hema tongang chini borong ganang Tiprasa hamgra Montri walai bulai khub sajak nabo actually hamgrani kok to ekta bachung khanali ebin bukhok toi borong ni asu himbot bakuroi ও হামক্রানি কক যে সাওই থাংনানি একটা কক দামো এডিসি ও 28 সি তুই ফাইনানি একে আঙ্গুর সানামু সঙ্গ আবার বাদে বিনিতে কোনো কক করে হ্যাঁ একটা ডেভেলপ নি কক রক্ষা দেখানা কার খানায়া একটা Tiprasa দ ফানো তুই কক সামনে রক্ষা দেখানা কার খানায়া যে ব বুনো গুন্ডাগিরি হিনো হেবা ব খরচা মন্ত্রী বিনি পাওয়ার ন useless khlai tong wrong decision no mane use khlai tong chaya jaga o use khlai tong walai na bulai na jaga se bin power na bo use khlai buino gunda hino posi gunda open challenge riwai tong gunda ang gunda hino open bo sawai tong phunugoi tong nungtang phaiman khadi bono tabo bini bota ang gunda ang BJP khlaio ang Montri ang gunda Ini bawa sak no proman kau siklayo. Sak no bawa gunda ini funukan siklayo. Gunda banung se, gunda kya boleh able, gunda nung se. Bagi nung gunda kengkai, nini bising tu nini ukulugo kubang ma borok nung nostop lene. Karena nung khorksa Montri, nung khorksa power ganang, nung khorksa Tiprasa hamkrai Montri si, nung abahai ke nung gunda ngoi tunggu kengkai. Tendi ni ukulogo tongnai borok nono nugoite surungya tongsi ha chini Montri si chini loge tong jung tam kiri thai inke gunda banung sible borok no uskanir nei banung sible borok kaham no nostok khlai nei banung sible ha je borok ni bokhro ko hamya wan sumung danai banung sible je borok no hamya juktiri nei banung sible ha nung sible borok kaham tongnai no thani thango boi di dage nei ba nung sible thani bini nok bokho goi din sanai ba nung sible
karon nung si gundani ya phangke nung open challenge mic romboi sawai tongo nung ke bono phiogya tangnai tiar tongdi tam kokung khabo sabono tangnai nung sabono tangnai sabono tok bukur khukte phui bikhumu phui phui nei nung bukur khukte Tipramo thano Tiprasa no sabono khuknani angsawan ko kangwe khana tetabu chung khanawe man khapai sungmiawo chung asuk bupara sapra khlayo roman script na tuyo protest khaya chaya nuya khaya lamawo student no botok khlayo baksa bujakha wak no buthar mane haike bukha suprakha gari wo chopkha jelo chopkha sabono Tiprasa Sikla Rok kori tongnai rok amsuk o roman script na tuyo amsuka chirik lekha andolon khalega tamangke chini language sungtang bai suinani amo juno disai khai rinai kono musuk busa phaimangla garo haise kebo phaimangla chini kokno sungtang bai suinani tambai sanani abo chini morjible genge chini kokno chung suinani chini kokno chung porinani aro chung kyaboni permission nawai khanai chung suinani dorkar korible ha mane permission bole to nung umhai si mak khlainai nung umhai si mak khlainai jodi ang tabu ang tok pahan sana musung tokha ana kebo phai sarani odhikar kore je nung tok bahan chai mangla khenai karon ang musunggu ang chanani ingka ano nung phai sanai sabo nung tok bahan chai mangla khenai tini sem umhai no miawo Dr. Manik Saha ji CM Tripura ni amsuk din bin bukhungni kok khanaya miawo sarai saka je ang roman script dorno risiriya bini kok tom hosi ang norno roman script risiriya norok tam khlaiman khlai di roman script no karoi norok ni indigenous language sanam denai chho bobona sanamnai chung tamna sanamnai indigenous language chung roman script nango o indigenous language jodi sanamna thanga hingke te 50 বছর bangla khaise inke chung abone sigang khe tam khlai tongnai bangla bai suinai bangla bai porinai je bangla bai chung problem ngo je bangla bai chung sui maya chung abo bai suinai tini phang mic romboy all Tiprasa Rok khunju kahamge khnadi mic romboy nono sawi klangka siam ang norok no roman script risiriya norok tam khlaiman abo chungriwai maya tini aro jonojati khainai tini BJP khainai Tiprasa Rok kuplum je tongman kisisan bisingo bosan Tiprasa Rok tongo Bipin Deborma tongo Bikash Deborma tongo Repoti tongo Tamo pondom luson da tom jani kubangma tongo tebo public bo kubangma tongo Tiprasa Rok tini norok ni sakango sai klangkha tamonai roman script no karoi alka san gaingke rinai sapur khainai Tiprasa ni language sanam denai chho tini o Tiprasa ni language jodi sanamnani thanga hingke busu bosor rangno abona age chung tam khlainai tamo suinai ha bini butu direct Tiprasa bai challenge Tiprasa bai direct challenge Riya norok tam khlaiman khlaidi tini amsung no Montri Bikash Deborma chirikhogoi tongo Poultry bukul khuktui khuknani borok no Tipramo tharok no je Tipra BJP rok no attack khlaiga hingke hinai je sawai tongmani borok no to attack ke bo khlaiya haise tini nung amsung no khuknani musungha ke tini Dr. Manik Saha no khukdi nini Tiprasa ni jeta hamkrai abono muka soi tongo nung khukdi bono nung bono kok phirok di nung bono kok kotor sadi pheba nung sawai maya no tini sawai maya norok ni dom kurui abo nini Tiprasa ni bobishot nini Tiprasa ni thina abono tuyoi bor politics khai tongo nini Tiprasa ni bobishot no tola kafigoi tongmani nugoi tongoi norok aro tebo long live hini chiri khugoi norok kok salai tonglayo
norok ni thani kita lachimani tongna nango norok ni Tiprasa dofa ni bai thang ni dofa ni bobishot no kafigoi tongmani nugoi norok aro logiroi dong phiaba norok lachiangoi semhage dong haji lachiangoi আমি বলছি আগামী দিন আপনারা কি করে যাবেন আজকে ধার করে অন্য যে পৃথিবীর অন্য প্রান্তে থাকে আমাদের এখানে যারা আগে রাজ করেছে তাদের যে লেটার স্ক্রিপ্ট আপনারা কেন ব্যবহার করবেন চাকপারা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে পারে আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না যদি দেবনাগরী আপনাদের পছন্দ না হয় তাহলে আপনারা ইন্ডিজিনাস স্ক্রিপ্ট করুন আপনাদের মধ্যে অনেক শিক্ষিত ব্যক্তি আছে তাহলে কেন আপনি ধার করে আপনারা সেই রোমান স্ক্রিপ্ট আপনারা দাবি করছেন norok o kok simisi sanamano bugur khungnani bulainani toklainani borno uskani rinani borno bulai rinani abo simisi norok mano bulai rinani norok nebu to borno bulai rinani koksi borno bulai rinani kamsi norok nebu kuno ya abo chung tamo suya o Manik Saha juno decide khairinai bo sabo heno abo norok suimag lahine bo sanai sabo chini morji haise chini morji chung Roman script by chung suinani muchungu chung hamjago chung abo beno suinai ta chung abo beno suinani chung te hamjagya nge nung Tiprasa Rok Roman script by suinani nge nung sai tong abo phatarni language chono sajon khaitana language nge nung bai thang buto English kok sao nung bai thang buto ni nung pusa butino nung English medium pore dio nung bai thang buto nung phatar rohoi London America nung pore dio nung khai tamgo sasa ha nung khai tamgo English medium naitung kan busana pore risa tini ang Tiprasa Rok ang Tiprasa ang Roman script by sunan nge nung tam ne baga mana khai nung tam gori maya ni tam go pokhorok sa actually English script je Roman script gabo international script Tiprasa Rok joto no English by suinai English by kok sanai karon abo international by khanai kun thanai ola Tiprasa Rok buskango tebo ago goi thangnai je bangla script abono Tiprasa Rok ni simi norjaknai abono da giri bangla script no Tiprasa Rok respect riglak abono da giri script no respect riya emon kogya joto language respect riwo joto script no respect riwo theba chung Tiprasa Rok chung Roman bai suikechin babatebo kaham 100% to 100% chung kaham ga suimano ni chung abono sanai ble chung jeta kaham ga suimano chung jeta kaham khalai porimano chung abono sanai ble ni nung mana kaine sabo angka bosi sabo abono BJP ni khoroksa bororok ni thani jodi o video nugoi tongkhai narok ni thani himot tongkhai nor reply haji reply ri phurudi je Dr. Manik Saha je norok no samani je aro all Tiprasa no samani Roman script no karoi te komuni norok ni script sanandi Roman script ka roi maya ne je samani norok reply di damana norok ni sakango fang sawi kelang ka reply di Sadi abono tu kok Sadi sai damana norok sai maya tini ang public no sungna musung lobono ani video nai tong narok no norok ni thought norok ni think norok ni bokhorgo ojor ta wan sumung nai norok wan sumung ser khaiman ang tina su kok salia kita kaisa jaga thangna nango belai dojak siang abon baga tam kok saga to kok saya ang bonor ba baksano ulo nai nai haisi video ngendro mo nai di nai man jagulo norok comment hai Tamo Khalai like chano jora Tiprasa Rok tini boh step na laina nango Tiprasa Rok abon norok comment khai haisi hambai malai nai norok by next video